Ideklara ti lokal na gobyerno ti Baguio City a no-build zone ti lugar. Nakapasamakan ti panagragay anang gabor iti sa nga 13 nga individual ijay gisad surong. Naipinal ti nasa plano kalpasan ti post-incident meeting dagiti masaknan opisina ti lokal na gobyerno para kadagiti addang may patumpal iti rehabilitation ken protection iti landslide area. Napagnumuan dito nga awanan ti mangipatakder pa iti baruweno mangipatumpal iti panakatarimaan dagiti nadadal asan kwa iti site gapu iti paggad ken pangtati panagragaay. Iti panagsukima ti CDRRMO fully saturated ken very susceptible to landslide ti lugar gapu kadagiti visible cracks ken unstable kasasaad ti daga. Tapno masapniban ti lugar at dalin ti opisina dagiti kaskanan nga engineering interventions katinulong ti MGB kan DPWH. May balbalakad ti dagiti residente iti lugar nga agbakwit kas precautionary measure bahit nga ikagkagumaan dagiti masaknan ang mga ramid iti restoration works.